may paworos labuad Kapampangan. At yuta na naman kayong kakatamo nga Tagalugan series. Ining pang-46. Okay, number 46. Okay. Pag-bisantan ing mumunan dili lindol. Dindami na siguro yung karang minuna akong Tagalugan na kasi baywan kay lindol ing mas manayon ang Kapampangan nini ayun, mama yun. Ing lindol Tagalog yan. Tutuki susunod Tagalugan niya ing mas manayon ang Kapampangan tutuki. Mainggit Tagalugan niya naman ini ing mas manayon ang Kapampangan merirya. Okay. Slide nga plano. Ing tutuki kapangyarihan Tagalog ya. Mas manayon ang Kapampangan nini upaya, upaya. Sabi o sabi. Ing sabi Tagalugan niya ini ing Kapampangan tuki o kaya makiyagnan or makituki, sabi. Liwanay man tang sabi liwanay man ita. Okay, tutuki makagigil, ing makagigil Tagalugan niya ing mas manayon ang Kapampangan makagaligit o kaya manggaligit, oreta ding kakatamo nga namanong Tagalugan ngayon ing pang-46 at salamat kay kayungan at sana ako sasawang mga nalbiya rin ng video nga rin at tanay akong sasabihan di pangapampangan tamo rin kay katamo nga anak rin kay katamo nga po kapampanganan tala salamat ulit tamo nga.